Ишәызсырхиеит хыхкык. Мадлен зыхьӡу пирожное, аца гәылаҵаны, Сан-Себастьян, ари чизкеик ахьӡуп Сан-Себастьян, насгьы иршу, амажәа иалху шу. Уахьынаԥшлак ахаа, гәыкала зус иазнеиуа ачыс хаақәа рыҟаҵаҩ Алиона Ҵнариаԥҳа ҿыц илҵаз атехникала шьыжьнаҵы илӡыз ачыс ахыхь шоколадла илырԥшӡоит. Красноиарсктәи агастрономиатә институт аҿы имҩаԥысуаз аԥышәа аизырҳара иазкыз лабҿабатәи аҵаратә курсқәа дырхысит Алиона. Лхатә ҭыԥ аԥҵаны 10 шықәса ачыс хаақәа дрыгәҭылакуп. Атәыла анҭыҵ аԥышәа аизырҳаразы раԥхьаӡа акәны дцеит. Сара уа сахьыҟаз даара гәыкала исыдыскылеит зегьы, ашьыжь аусура ҳалагон асааҭ 9 рзы, асааҭ 5-нӡа аус ҳуан, аҵара ҳҵон, аха сара исҭахын убри аамҭа нҵәар сҭахӡамызт, избан акәзар, иҿыцу акы ануҵо, уи гәырӷьароуп. Иаҳҳәап, абисквит. Сара акала иҟасҵон, аха уа саннеи, даҽакала иҟасҵеит. Уи уа ишыҟасҵаз иаҳа исгәаԥхеит. Абри иҟаҳҵалакгьы, уажәы ҳара акагь ҳзымдырӡакәа уахь ҳамцаӡеит, ҳаргьы иаҳдыруа рацәоуп. Аха уаҵәҟьа иаҳдырҵоз абри иаҳдыруа иаҳа кәамаҵамарымкәа даҽакала ҳазнеиуа ҳалагеит. Убырҭ зегьы уажәы сусураҿы схы иасырхәо салагеит. Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны, ҳазҭоу ашықәс азы иазԥхьагәаҭоуп Красноиарск ақалақь аҿы агастрономиа аинститут аҿы апрофессионалтә ҩаӡара ашьҭыхразы хәыда-ԥсадатәи акурс кьаҿқәа рымҩаԥгара агастрономиа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла. Раԥхьатәи агәыԥ ачыс хааҟаҵаҩцәа ракәхеит. Рԥышәа аизырҳара иацырҵеит, убри аамышьҭахь игьежьны аус аладыруеит абарҭ ироуз еиуеиԥшым атехнологиатә русура ацҵара рзыҳәан. Нас ишыжәдыруа еиԥш, арҭ акурсқәа мҩаԥысуеит аиҳабыра рыцхыраара ала, Бадра Зураб-иԥа Гәынба, насгьы Сергеи Кириенко, иара убасгьы Красноиарск агубернатор ицхыраарала Михаил Кутяков ила. Убас агастрономиа аинститут ахь ицаз дреиуоуп Альбина Сангәлиаԥҳа. Лара ԥшьышықәса ахаақәа ҟалҵоит. Лыбренд Альберто ахьӡылтәит. Лхатә кәакь лымоуп, еиуеиԥшым онлайн курсқәа дырхысхьеит, аха лабҿабалатәи аҵара ҽакы иузадкылом лҳәоит. Алшара аныҟала, лак-ҩакрада адырра ҿыцқәа рахь деихеит. Красноиарск саанӡа сара иаҳарак снапы алакын ахәыҷқәа рзы ахаа-мыхаақәа аҟаҵара, адекор ахәыҷқәа рзы иаҳарак. Цыра-цырала иҟоу ахаа-мыхаақәа ҟасҵаӡомызт уаанӡа, аха уажәы, уахьынтәи ҳанаа ашьҭахь, исҵеит уажәы кафе, ресторанқәа, ма ачарақәа рахь азаказқәа соуа салагеит, убрахь снапгьы аласкыртә сҟалеит. Убри адагьы, убра иаҳдырбеит аус шутәу ииашаны. Убри ацқьароума, афатәқәа иара излыху, ашоколад уҳәа егьырҭ ахәша, абри зегьы иаҳарак зхаҭа бзиоу акачество алхны, убри ала ишыҟаҳҵо иаҳдырҵеит. Ачыс хаақәа рӡырҭа аконфетериаҿы аус зуа ахааҟаҵаҩы, Красноиарск акурсқәа ирхысыз дреиуоуп Каролина Багаҭелиаԥҳа. Ирацәоуп ҿыц ишьҭылкааз, уаанӡа илзымдыруаз, аха шьҭарнахыс лхы иалырхәало атехникақәа. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аорганизаторцәа ҳзышьҭыз. Аусураҿы иҳарҳәеит убрахь ацаразы алшарақәа шыҟоу. Иаразнак ҳақәшаҳаҭхеит. Хәымш ҳаҟан аҵараҿы. Ҿыц иаҳҵаз рацәоуп, иаҳаҳаз рацәоуп. Иаҳдыруазгьы маҷӡамызт. Атехника ҿыцқәа алаҳкааит. Ҳаԥхьаҟа аусураҿы ҳхы иаҳархәарц азыҳәа, еиҳарак снапы злаку атортқәа роуп. Ахәыҷқәа инадыркны адуқәа рҟынӡа. Аԥышәа аизырҳара иазку акурсқәа рымҩаԥгара мҩаԥысуеит Аԥсны атуризм аминистрреи ахәаахәҭра ааглыхратә палатеи русеицурала. Макьаназы акурсқәа ирхысхьеит 10-ҩык акондитерцәа. Еиҭа иазгәаҭоуп ахәыҟаҵаҩи акәацлых аҟаҵаҩи рхырхарҭақәа рыла ауаа радыԥхьалара. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.